Абон ӕппӕт Уӕрӕсейы ӕмӕ йе мхӕларадон бӕстӕтӕ нысан кӕнынц Уӕрӕсейы бонӕй. 1990 азы 12 июны Уӕрӕсейаг Советон Социалистон Республикӕйы адӕмон депутатты фыццаг съезд райста деклараци Уӕрӕсейы паддзахадон суверенитеты тыххӕй. 1991 азы июны ацы бон нымад ӕрцыд бӕрӕгбоныл. Уымӕй дыууӕ азы фӕстӕ Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон суверенитеты деклараци райсыны бон нымад ӕрцыд паддзахадон бӕрӕгбоныл. Уӕрӕсейы бон бӕрӕгбоныл нымад ӕрцыд 2002 азы, ног фӕллойады кодекс йӕ тыхы куы бацыд, уӕд. Кодексмӕ бахастой ног паддзахадон бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ ӕнцойбонтӕ. Хуссар Ирыстоны дӕр ацы бон хаст у паддзахадон бӕрӕгбонты къӕлиндармӕ. 2005 азӕй фӕстӕмӕ нымад цӕуы ӕнцойбоныл. Хуссар Ирыстоны цӕрджыты фылдӕр хай сты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕ дӕр ӕмӕ ацы бӕрӕгбон нымайынц куыд националон, афтӕ. Ӕрвылаз дӕр Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад Республикӕ Хуссар Ирыстоны ацы бон бацӕттӕ кӕны цытджын мадзал республикӕйы политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджыты хайадистӕй, массон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ. Ацы бон республикӕйы сӕйраг горӕтты ӕмӕ районты ауадзынц алыхуызон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Политикон парти Ныхас-ы фӕсивӕдон къорд Цхинвалы ауадздзӕн автолыгъд. Паддзахадон драмон театры бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ адарддӕр кӕндзӕн Олег Линдстремы номыл джазы музыкӕйы концерт. Тыбылты Эльвирӕ, Тъехты Джони, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон».